Sidaaminni fulte kalqete deerrinni heewisante qeelatenni gobbansa baandiira gotti assitino atileetooti mereerinni Xibbu roorrichi Atileet Belayneh Diinsamohunna Atileet Turbo Tumohu albisaanchimmatenni kulantanno. Xibbu roorrichi Atileet Belayneh Diinsamohu Holaandete Roterdaami maaraatoone heewonni rikerde hiiqqihu gedensaanni tonahonse settawunni tonahonse honsawo maarote diri geeshsha tonne dirrara angasira keeshshiishate dandiino. Hij gaat het halen hoor, deze Belay Densimo. Nog 60 meter, nog 50 meter. Dit wordt een sensatie. 17 april 1988. Rotterdam, opnieuw een wereldrecord. 2.6.51. 2.6.50. Belay Densimo, een wereldrecord. Sidaami baattonni fullohunna hedeweelcho tiraafiikete danonni tonaashoolu diri albaanni lubbosi hoongohu Atileet Turbo Tumohuno Cheek Rippabilikete gobbara diru dirunkunni harinsannita Piraagi maaraatoone tonaahonse settayina lamala maarote dirinni hananfoonni heewo umikki yannara qeelate dandiino. Hoolaandete gobbara Ayindihoveni maaraatoonete heewo qeelihunni sase lamala gedensaanni Niiwoorki maaraatoonenni Ixaaliyu atileetichi Jiakoomo Liyoneninni 11 sekendenni calla roorame layinki deerra amade jeefisino Atileet Turbo Tumohu. Kurinna wolootu atileetootira seeda yannara afamishshanna baraarsha uynikkinni keeshshinoonniha ikkanna sa'u lamalara Onkoleessa tonaalame lame kumenna tonaaonte maarote dirinni Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu leellinowa Xibbu roorrichi Atileet Belayneh Diinsamohunni borreessamino Yetefettene Tsinaati yaamamanno maxaafa maassiisate Atileet Belayneranna Atileet Turbo Tumohu maatera hattono wolootu wedellu atileetootira baraarsha aate amanyoote harinsoonni. Xibbu roorrichi Belayneh Diinsamohu Sidaami giddo fullohu, Sidaama kalqete kullohu, Sidaama baandiru gede asse sutinohu, xaa geya isi mayra hawamitaoti ninkera xa'mote. Ikkollana kay afi'noommohe ninke rodii jawu jagini, ati Sidaamaho seesaho, Sidaamaho dhaggete, Sidaama egensiisoottoho, leellishoottoho, Sidaamu sa'e Itophiyahono donaho, Itophiya kalqete maaraatoonete handaarinni lemiina sase diro hoongo ayirrinyesi qoloottoho, Tonne diro su'mikki keeshshishoottoho, ate gedii worba anfe diegenninoommonaa, mitteege ayirrinyu hasiisaahe saatino. Techo barri ateho. Atera ayirrinye aate giddo fulootto Sidaami daga ate dukkisate hee'noommohe worbanke yaate. Atera hasiisaore hendoonna ikka hasiissawo gano ikka hoogiro atera hasiisaare kay assate. Atera assinayrinni kume balayneoo kakkayisate, ga'a ilama ate hoode harunsitawo gede assate. Techo barri horo bacate. Tirose lowote. Xibbu roorrichi Atileet Belayneh Diinsamohu maxaafa qoqqowu deerrinni lee miiliyoone birra rooranno woxinni hidhatenni irko assinoonni. Woraddatenna quchummate gashshootta sase miiliyoonenna lee xibbe kume, Hawaasi quchumi gashshooti onte xibbe kume, qoqqowu deerrinni afantannoti tonaalamalanti biiro mitte mittenti xibbu kumi birrinni xaphoomunni mitte miiliyoonenna lamala xibbe kume hattono qoqqowu jireenyu paarte borro mini lame xibbe kume birra maxaafa hidhatenni irko assitino. Barraho garafote shiqinoha Yetefettene Tsinaat yaamamanno mitto maxaafa lamu xibbinna tonnu kumi birrinni hidhate dandiinoonni. Qoqqowu mootimma Atileet Belayneh Diinsamohura Hawaasi quchumira afantannota mitte kume kaare baatto baraassino. Sidaama su'misi kuyi ka'a dhaggete gede woshshama sufawo gede assate Sidaami quchumi sooreessu Hawaasira mitte kume kaare meetire su'misinni hasi'raare loonsara sertifikeette baatooshshu nookkiha loonse uneemmo natsunni hirriro lemoo mileene fushshitawo yee hedeemmo. Kayinni Balaanera ga'ara su'masi woshshiishate kuni Balayne mineeti woy Balayne richooti yinanni wote Balayne ayeti assiyori maati yitawo ilama dhaggesi affawo gede Balayne assiyore roorsate kay ilama kakka'awo gede Xa assinayiri Balayne Sidaamaho uyno su'minna ayirrinyi hattono ga'ara ilama kakkayisate tiro afi'rinoha ikkino daafira baatto shiqisha callate dihingeemmo, loonsayi woteno ninke abbineemmo yitawote Balayne daganniho. Daga riqimbe gashshootu gede wonanku la'nanni gari xibbe xibbe kume calla buusamatenni hattono jireenyu paarte mootimma massagaata ikkate halamatenni lee miliyoone xe'inokki woxe hakkoye wona shiqinsheemmo yineemmo baycho assinayre minnayre minate kaimanna kaa'lo ikkanno gede shiqishatenniiti loonsoommohu. Ayirrinseemmohe banxeemmohe hawalle tashshi yiihe yaa baxeemmo. ዛሬ ይሄን እድል አግኝቼ የመጀመሪያ ጊዜ ዛሬ እኔ በሲዳማ ድሮ ከየትኛው ክልል እንደሆንኩ የተወሰኑ ሰዎች ባያውቁም ግን ይሄ ሁሉ ነገር ጊዜ አለውና የመርዶክዮስ አምላክ እግዚአብሔር የተረሳውን ሰው የሚያስታውስና በክልልና በአገር አቀፍ ደረጃ 34 ዓመት በኋላ ክብረ ወሰን ሰብሬ ዓለም ክብረ ወሰን ሰብሬ በጊነስ መጽሐፍ እስኪመዘገብ ድረስ ብቸኛና አንድ ቦታ አራት ጊዜ ያሸነፈው አትሌት የሌለ ብቸኛ የሆንኩት ይሄንን ያህል የዛን ጊዜ ነበር ድምቀቱን እኔ ይጠብቅ የነበረው። Tenne kaayyo afi'reenna Sidaamu qoqqowira afanshanna baraarsha uyinoonniehura lowonta galaxxeemmo. Rikerdeno hiiqqoommo. Shoole darga qeeloommoha callicha atileetichano ikkoommo. Kalqete Ginesete maareekkorano su'mi'ya no. Hawame keeshshoommoha sajjiina shoolu diri gedensaanni ki'ne qaagginoonnihura addinta lowo geya asse galaxxeemmo. Konni qoqqowi giddo batinye riqiwa dandiitanno atileetooti no. Kuri atileetoota dargaho leelle kaa'latenna hasiisannore assate qaale e''eemmo. እኔ የወጣሁበት ክልል ሁሉ ወጣት ወንዶች፣ ሴቶች፣ ሌሎች የደረሱበት ብቻ ሳይሆን እኛ የደረስንበት የበለጠ የሚደርሱ ብዙዎች ጀግኖች እንዳለ አምናለሁ። ሳልርቅ በአካል ሆነ በምክርም ይሁን በሀሳብ ልምዴ ለማካፈል አንደኛ በመጽሐፉ፣ ሁለተኛ ሳልርቃችሁ ከእናንተ ጋር የሆነ ማድረግ የሚችል በክልሉ ስፖርት ኮሚሽን፣ ፌዴሬሽን፣ መንግስት ያለው ክልሉ ጋር ለመስራት ዛሬ ሁላችሁ ፊት ቃል ገባለሁ። Tenne yannara lubbotenni hoogirono noomme waro maala'lissanno dhagge loosinohura Atileet Turbo Tumohu maatera 1 miiliyoone birra irko assitino Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma. Tonaa shoolu dirinni qaagamoomma ikkiri qaagamme techo ayirradu manni giddo ayirradu gashshaanchi giddo su'misi woshshame hagiidhoomma daafira Magano galaxxeemmo. Magano galaxxeemmo. Anni abainkunni tonaa shoole dirooti. Tonaa shooli giddo tonaa shoolu diri giddo anni'ya afeeho afeehona anni'ya kayinni hawameyonkanni. Tonaa sayikki diri giddo tenne qaagisiise saoomma hattee kaayyono afiroommo Maganoho galatu iillosi. Too kayinni Maganu barra abbeenna ayirraddate mereero loyiddaannu manni mereero gashshaanonke mereero Maganu ayirrisosi daafira xano Maganoho galatu iillosi. Tenne kaayyo uyitenke Balayine Diinsamo anni'yara di jaala callahona rodoohona mittee fulteori mereero rodoohona isi kaayyo kadde ka'e daggeyooti isira daggeyo kaayyo isirano ikka hasiissa yite ka'e qoqqowinke gashshaanchi pirezidaantichu Desti dambete galaxxe. Tonaa sayikki diro dandaama anni'ya hawamaa daraja dayitera dawamanno yee kae ani lubbote noomma labballuno labballo ikkito hekkiro labbaahunna mayati tsootunni baxxiturono ane Maganu lubbote woreenna anni'ya su'mi dawamanno diwamamanno yee kae tonaa sayikki diro si qaage saoommo. Xa tonaa shoolki diri xiqimti tonaa sasu tonaa lamalu baeo dirootina hakkuyi dirira te atileetooti jawaattano xa kuri duuchu afantanna ka'iichono isi ledo fiyoori ledosi noori hakkurino afanta daafira hakko barra gattinikkinni affini widoon affiniha ikkiro tini daga baalantinni hakko barra afantinae gede ani sokko sayisireemma galaxxeemma. Balayine ayirrinseemmo wote di Balayine calla ayirrinsanni hee'noommo. Sidaamimmanna Sidaami daga ayirritawo gede assinanni hee'noommo. Dhagge looseehu Sidaamira hunkeesi uyinohu Sidaama gotti asse leellisheehu hawamaokkita ilamate leellinshanni hee'noommo. Hakkii saeenna Sidaamu daafurrosi hawaakkiha ikkiro anino daafure Sidaami su'ma woshsheemmo Sidaama su'ma fushsheemmo yitawo ilama badhee daggawo gede assate hedooti amande loonsanni hee'noommoti. Kunni kaiminni techo barraho ayirrinseemmohunna faarsineemmohu Balayineno ikkiro Balayine hoode daggeyo ilama lubbote nafa hee'ra hoogiro Balayine hoode dayinoha Balayine ledo taashshine la'neemmoha lowota banxeemmoha Turbonna Turbo dhagge hawantaokki gede assatenni Turbo beetesebe maatesi ajo batirona mootimmate gede irkisate techo afansha shiqinshoommo. Insanna labbeemme atileetooti faale harunsite batinyu riqiwaano atileetooti Sidaaminni burqitanni afantanno. Tayxe dirinni Kolombiyaho Kaali harinsoonni lemuu diri wori kalqete atileetiksete heewonni sase kume messenaakilete heewonni Sidaaminni fultinori Saamueel Dugunihunna Saamueel Firehu uminna layinkire ikkatenni kalqete albaanni gobbansa su'ma woshshiishshe baandiiraseno gotti assate dandiitino. And Ben Yazid cannot respond. It is going to be an Ethiopian 1-2, and it's Duguna who's going to take gold for Ethiopia. 1 and 2. Ben Yazid, the world number 1, comes through for bronze. The time 8:37.93. Wolu wedellichi Atileet Saamueel Buchehuno Ahigurete heewubbanni Sidaaminni fule Itophiyu su'ma woshshiishanni afamanno hexxo tunganni atileetichaati. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohunni massagantannoti Sidaamu mootimmano kuri wedellunna riqibbanno atileetootira mitti mittinsara onte onte xibbe kume birra baraassino. Atileetiksetenni noonke dhuka Sidaami daga gede kalqete leellisha hanaffinori batinyu noonke daafira hanaffinori woroonni chigginyete gede haammatu mudhollana albaa nooha dibalayine callana balayine gede hoodisaa noohano afansha aatenni kakkayisate techo balayine ayirrinyi barra sase atileetoota wonankuu la'inanniha afanshanna amamooshshe afamooshshe uyinoommo korkaati balayineo gede ikke yaateeti. Techo insa balayineo doogo hadhe gobbate gobba heewisante guma abbitewore wora la'inanni gari kakkayinsoommo. Balayineo geeshsha assinoommokki korkaati balayineo geya iillita geya diruuno assootuno lowore agarreemmonsa daafira. Hakko barra ani heero hoogo balayineo geeshshanna hakkuyi alella ikkituro marro wirro xaano afanshinayire ikkitawota boonke assinoommori kayi xaa geya assi anna'ne jawaatootinke yaateeti. Tini balayineo hoode hadhawore baala hambeemmore ikka hooganke leellishateeti. Xa Sidaami giddo heewisamaancho ilama kalaqate wo'munku handaarinni techo kayinni atileetiksetenni loonsanni hee'noyire laeehunna macciishsheehu baalu goxaa yitawoti dinoe. Hansoyeteno heewisamaancho Sidaama fushshate batinye balayineo kalaqate batinye balayineo kalaqa dandiinanni looso ninke doo loonsoommo. Eeggo kayinni aja ilama ki'ne anga noote. Tenne assineemmo wote jawaattenke yaateeti. Sidaama dhukikki lowoho, noohe aqime lowote, gamba yiittoro wolqakki lowote. Handaaru baalunkunni la'nayinte gede irbikki waajjishaaho, gumikki ayirradoho. Heewisamootto base baala gaaro gaacheeno ateho. Qeeltaa dawotto, qeeltaa nootto, ga'ano qeelatto. Sidaama mitto ikki, Sidaama loosoho kai, amadootto handaarira ga'miri. የተፈተነ ጽናት yaannohu Roorrichu Balayine Diinsamo maxaafinna dhagge rosiissaanketi teeti. Jifote gobbaanni qeelle dino. Kayinni jifamme badhera higa ninkera digabba'anno. Jifammo, sharrammo, kaajjino, handaaru handaarunkunni qeelleemmore ikkino. Sidaamu qeelawo, iilleeho alee iillawo, mittimmanke kaajjito, looso ka'no yeemmo, lowo geeshsha galateemmo.